توێژینەوەکان ئاماژە بەوە دەکەن کە ڤایرۆسی کۆرۆنا لە پێشینەکانی خێراتر بڵاو دەبێتەوە. بڕیار وایە پوتن و ڕەئیسی کۆببنەوە. یەکەمین گروپی دانیشتوانی کامپی ئەلهۆڵ کامپەکە بەجێدێڵن. تەماشاچیل خۆشەویست دەمەتان خۆش لە واشنتن دیسیەوە خۆشاتنەوە ڕای بەرنامەی کورد کۆنێکشن من جانی دیلان ئومیدەوارم دەمێکی خۆش وەلمان بووەنە سەر. سڵاڤ و رێزێن من ساڵح دەمیجەرجی بۆ وە بینەرên hêja fermo em ji Sûriyeyê dest pê bikin. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê vê dawiyê grûpeke din a derbideran ji Kampa Holê ji ya parêzgeha Hesekê derxist di çarçoweya hewlên azadkirina kesên ku tu sûc nekirine di dema şerê grûpa terorîst DAIŞ'ê de. Derxistina vê grûpê ya dawiyê di demekê de tê ku rewşa ewlekariya kampê her diçe xerabtir dibe û şaneyên razayî yên DAIŞ'ê êrîşan di nava kampê de pêk tînin. Berpirsên Kurd bi salan e daxwazê ji civaka navnetewî dikin ku çareyekê ji çekdarên biyanî yên DAIŞ'ê re bibînin. Ew bang li welatan dikin ku welatiyên xwe yên DAIŞ'î wergirin lê daxwaza wan tê redkirin ji ber tirsa ku ew çekdar li wan welatan dîsa êrîşan pêk bînin. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Rêvebirê Navenda Kurdî ya Lêkolînan Newaf Xelîl ji Almanyayê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Newaf, tu dibêjî derxistina van derbideran ji Kampa Holê çiqas karekî durist e? Wate tirs nîne ku di nav wan de kesên DAIŞ'î hebin? Dem baş bo we ji bo bîner û bîserê Dengê Amerîka. Anha 57 û 603 460 kes hîn di hundirê vê kampê de ne pirê wan jin û zarok in di nav wan de 15 hezar malbat in Sûrî û Iraqî û ji gêrî wa 8550 ji ji 1200 malbat 12 hezar malbat bibirîn 10529 malbat jî ji 54 netewên cuda di vê deverê de ne. Ê Sûrî û Iraqî rêveberiya xweser we hesab nake kesên biyanî, kesên ecnebî. Ji bo wê jî pir hewldanê dike ku wê deverê karibe sivik bike di riya kesayetiyên êl, eşîr, kesayetiyên naskirî û piştî CV'yê we heta radeyekê ku wa kesê karibin derkevin nebin metirsî. Du pirsgirêk hene. Pirsgirêkek hikûmeta Iraqê zêde we qebûl nake ev jî tiştekî balkêş e. Ji bo çi hikûmeta Iraqê welatiyê xwe nabe. Yani wa welatiya bibe bi rastî wê barê kampa Holê wê gelek sivik bibe. Wekî di ê Sûrî hêdî hêdî wextê kesên tên amadekirin wana derdikevin. Ev aya gelek metirsiyê çêdike lê ê Baş e ez dixwazim behsa vê yekê bikim kek Newaf. Yanî derxistina wan her hal bi riya navciyatiya serok êl û eşîran e li wê derê. Yanî ew dadgeheke berfireh ji wan re nayê kirin. Renge di nav wan de kesên DAIŞ'î hebin, kesên ku hîn tund in, hîn ew îdeolojiya DAIŞ'ê di mejiyê wan de maye. Metirsî tune ku civak yanî dema ev derbasî nava civakê bibin, bibin metirsiyek li ser civakê û xeterê pêk bînin? Metirsî bêguman heye. Yani tu nikare 100% wa kesa nas bikî ji ber datayek yan jî tiştekî bingehî cem te tune ki tu gişa nas bike lê bi hevkariya hêzê ewlekariyê û rêvebiriyê û koalîsyona navnetewî bi taybet beşê jin û zarokê ki wê dikêne hinek ji wan berê jî li wir bûn wekî penaber wekî meşext wekî yanî nazih wê dikê bûn her demekê êdî piştî lêgerînekê û lêpirsînekê derdikevin hinek sivikkirina wê metirsiya kesê dikên dike ew bi hezara malbatên DAIŞ'î û gel wê deverê ne û bi taybet yên Iraqî ji deverê dihatin û wê dekê dimane wekî penaber xwe destnîşan kirine em bînin rojane êrîş çêdibin kuştin çêdibe ev jî barekî gelekî mezin ser xweseriyê dike ne tenê kekê Salih ne tenê li holê ne li holin li pampa rojin yê hîn xerabtir hêdî 12 hezar çekdarên DAIŞ'ê ew kesê herî metersîdar bên berdan ew ew metirsiyê çêdikin wek berî çend roja li xwemukurhatina ew kesayetiyê bi navê Mihemed Ebdulewad ê naskirî bi navê Reşîd 14 kesên xwekuj întîharî hazir kirin di riya di otomobîlê tije. تەقەمەنی باشە کێکە نەواف یانی ئەو ئەم ببێژن ئەv وڵاتên ku te behsa wan dikî yanî pênce şêst welatekî ku daişiyên wan yanî welatiyên wan ên daişî li wê derê ne Argumenta wê wan di vê derbarê de çi ye? Yanî rêveberiya xweser bi wan re dema dan û standinê dike li gor şopandina te. Argumenta wan tenê tirsa wan ji ku ew êrişan li welatên wan pêk bînin yan tiştekî din heye li cem wan ku wan qebûl nakin? Yanî ji aliyekî di rehet dibe madem wê dike ji bo çimê kar ji bo çimê metirsiya ser welatê xwe çêkin. Ne ne wê bên wê bên berdan Ji alîkî din dibêje ti dokument tune ne gem karibin wana dadgeh bikin ya darezandina wa bikin li gorî qanûn û qanûnê bingehî ê welatê me ji bilî kesên ki naskirî ne. Ew kesê naskirî jî ez bêjim tiştê sereke ji bo meselê em bêjin ew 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 rastgirên li Ewropa hinek DAIŞî ki tên vegerandin pir reaksiyonê tund çêdibin Her partiyekî ne welat, her partiyekî li gor berjewendiyê xwe yê rêxistinî, li gorî hilbijartinê wekî nimûne bêjim li welatin hene yanî rasterast hinek ne rasterast vê hinekî vê mesela vegera wa zêde çewsandinê li me nekin ji ber ku DAIŞî em wa vegerînin wê reaksiyon pîr bibin tund bibin ji ber beşekî ji wana welatiyê Ewropa û deverê din in lê welatîbûna we heye lê ne welatî ne. Belê ev xal zelal bû kekê Newaf. Baş e ew welat naxwazin wan vehewînin yanî naxwazin wan wergirin. Wê demê çima civaka navnetewî nabî alîkar ku dadgeh ne ji wan re li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbikin? Yanî ev argument çawa dibe ji aliyê wan de? Gelek hewldan çêbûn, Rêveberiya Xweser gelek hevdîtin kirin, gelek derketinê Ewropa kirin, gelek kongre rojnamevanî kirin, gelekî bi koalîsyona netewî re vê meseleyê nîqaş dike, lê bi rastî jî rewşekî pir aloz e. Ne alîkarî kê dikin ke ew binesaziya li wê dekê karibin serrast bikin, rê li ber va kuştina vekin û heta zindana Hesekê a ana min got wê êrîş wê kiribana bi 14 întîhariya û nêzîka 160 70 Kilaşnikof wê dabana we wextê yanî bi ser ketibana 5000 kes di dibistanekê de ne 5000 kesê dikarin rastî rewşa dinyayê biguherînin. Belê biguherîn. Kekê Newaf ji ber ji ber dema me kêm ez dawa lêbûrinê dikim. Hûn çiqas tirs heye ku bi rastî jî kampa Holê careke din yanî bijin ew pirsgirêk biteqe û DAIŞ kanibe careke din artêşekê ava bike nizanim yanî careke din xwe bide ser hev li herêmê bibe metirsiyek yanî çiqas ev metirsî li dar e? Metirsî gelek mezin e bi taybet wek min got zindana Wêran di 5000 DAIŞî tê de ew çalakî bi ser keta sed kes ji wan bi firêtiya wê biba bingeha ji nû di vegerandina DAIŞ ber DAIŞ hîn devera Req Dêra Zorê derdikeve metirsiya tehdîda dike gefal xelkê dike wekî nimûne Tirkiye êrîşekê bike Rastî kare bibe sedem yanî li wê deke DAIŞ bêj wek qitla salva a xwe a bingehî li li holê parastiye û li zindana Xala te zelal bû kekê Newaf Newaf Xelîl rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan tu ji Elmanya me re bûyî gelek spas ji bo dema te. Gelek spas ji te. لە سەرەتای ئەمساڵەوە بنکەکانی ئەمریکا لە ناوچەی دیرزور لە سووریا بە موشەک کراونەتە ئامانج. بەپێ ڕاپۆرتە جۆراوجۆرەکان میلیشەکانی سەر بە ئیران لە شاری مەیدانەوە موشەکیان هاوشتۆتە بنکەی حەقل العمر کە هاوپەیمانی و قەسەدە هێزەکانی سووریای دیموکرات لەو شوێنەدا جێگیرن. هەروەها هێزەکانی سووریای دیموکرات نیگەرانی خۆی لەبارەی ئەو هێڕشانەوە دەربڕیوە. پەیامنێرمان لە قامیشلووە ئەم ڕاپۆرتەی ناردووە. Ji destpêka vê salê de bingehên Amerîkî li navçeya Dêra Zorê bi mûşekan têne armanckirin. Li gorî daxuyaniyên cuda, ku mîlîsên girêdayî Îranê ji bajarê Meyadîn ew mûşek davêjin bingeha Heql El Umer ku Hesedê koalîsyon lê bi cî bûne. Hêza Sûriyaya Demokratîk HSD ji van êrîşan jî nerazî ye. Li ser zarê Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdê got ew naxwazin herêmên wan bibin qadeke şer di navbera Amerîka û Îranê de. Ebdê ev gotin Di hevpeyvîneke xwe de li gel Enstîtuya Washingtonê gotibû, Li aliyekî ku HSD naxwaze bereke şer nû himberî xwe veke di dema ku şerê şaneyên DAIŞ'ê û gefên Tirkî ser herêmên Kurdên Sûriyê berdewam li dar e. Lê ew êrîş heger berdewam kirin HSD dibêje ew ê ne bê helwest be. Helbet ev êrîş cihê nerazîbûnekî û cihê şermezarkirinê ji milê me ve, ji ber ku ev êrîş tedey li xebatê me yê hevkar dike li dijî DAIŞ'ê. Di nav de jî car carna ew nûçeyên ku derdikevin li ser êrîşên li ser Heqlil Omer an jî Heqlil Tenek, piraniya va nûçeya ne cihê xwe de ye, ji ber ku li wê derê xebatên hevkarî heye, taybet perwerdeyên leşkerî hene, dengên ku derdikeve ne tenê dengê ku eger îstihdafek bê an jî êrîşek bê. Li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê 900 leşkerên Amerîkî di jêr sîwana Koalîsyona Navneteweyî ya şerê dijî DAIŞ'ê de li hejmareke bingehan bi cî bûne. Ew hêz li navçeyên Dêra Zorê li gel HSD'ê berdewam şerê şaneyên DAIŞ'ê dikin. Şopîner bawer dikin ku bi van êrîşan Îranê fişarê li Amerîka dike da ku biryara vekişandinê ji Sûriyê bistîne. Va êrîşan li ser hêzên koalîsyona navdewletî dike da ku bibe fişarek ku Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Bêguman ev jî wê bihêle ku şaneyên razayî ên DAIŞ'ê hişyar bibin û çalakiyê wên xurttir bibin. Lê di baweriya min de ku Amerîka vê armanca Îranê pêk naîne ji ber hebûna Amerîka bi xwe li ser xaka Sûriyê têkçûna DAIŞ'ê ye, her wiha dîtina çareyeke siyasî ji krîza Sûriyê bi giştî re. Hevkariya Amerîka li gel Kurdên Sûriyê li gorî şopîneran dibe sedemeke din ji nakokiyên di navbera Îranê û Kurdên Sûriyê de. Şopîner bawer in ku Îranê berdewam fişarê dike ku çara siyasî li Sûriyê li gorî biryara 22 54 pêk neyê û rola Îranê di doseya Kurdên Sûriyê de pir roleke neyênî ye. Di sedemên sereke hene ku Îran di vir de yanî dijîtî zêde bike di hemberî Kurda. Yek jê mesela ku yanî Kurd yanî tedî ok bê di şerê DAIŞ'ê de hemberî bêtir li kêleka hêzê navnetewî bû bi rêveberiya Amerîka. Ya din jî ku yanî Kurd nikaribûn têketana mihwerekî mezhebî de wek ku çawa ev fesalê Îranê ya jî mîlîşiyatê Îranê ku ketênê. Lê niha meclîsên Îranê bi mûşekan hêzên Amerîkî û hevkarên wê HSD li navçeya Dêra Zorê armanc dike. Gelo heger ev êrîş berdewam kirin û asta wê zêde bibe, wê çi bijarteyên pêş HSDê hebin da ku herêmên xwe bê alî bikin ji vî şerî? Hêzên Sûriyeya Demokratîk dibêje ku ew naxwaze herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşek bin ji şerê di navbera Îranê û Amerîka de li herêmê. Lê heta kijan radeyê ev xwestek wê pêk were di dema ku asta êrîşên mîlîsên Îranî li ser navçeya Dêra Zorê zêde dibin. Hesedê dibêje dê ew ê ne bê helwest bin. Zana Umer, Dengê Amerîka, nêzîkî bingeha Amerîkî li navçeya Hesekê. نوێترین هەواڵ و زانیاری خێرایی و متمانە لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. Lêkolîn nîşan didin ku cureya Omicron ya koronayê ji cureyên berê zûtir belav dibe û şareza hişyariyê didin ku renge guhertinên bêhtir di vîrusê de bibin. Di demekê de ku hejmara pêketiyên Omicron li Amerîkayê bilindtir dibe, Serok Joe Biden soz da ku rêveberiya wî dê yek milyar testên Covid 19 bikire û bê beramber bide Amerîkiyan. نێوەندی کونترۆڵکردن و ڕێگریکردن لە نەخۆشییەکانی ئەمریکا کە CDC پێ دەوترێ بەمدوایانە ڕێنماییەکانیان سەبارەت بە بەکارهێنانی جۆرەی دەمانگ بۆ پاراستنی زیاتر لە بەرامبەر کۆڤیدی 19 نوێ کردووەتەوە. لێرە لە بنکەی بەرهەمهێنانی پێداویستییەکانی پاراستنی تەندروستی لە پێترسۆنی نیۆجرسی ئێن 95 دەبینرێ کە بە باشترین دەمامک ناودەبرێن بۆ پاراستنی تەندروستی خەڵک. ئامانجی ڤاکسێنەکان ڕزگارکردنی ژیانی ئێوە، بەم پێیەش بێت دیارە ڤاکسینەکان بە باشی کاری خۆیان کردووە. لە ئێستادا هەروەک زۆربەی خەڵک گوێیان لێبووە، دەبیستن کە ئەو کەسانەی ڤاکسێنان لێدراوە بە شێوەیەکی سووک تووشی ڤایرۆسەکە بوونە. دەبێت ئەوە بزانین ڤاکسێن زۆربەی کات بۆ ڕێگەگرتن لە تووشبوون بە شێوەیەکی قورس و خراپە. مورتی دەڵێ کە داتاکان ئەوە پیشان دەدەن کە سەرەڕای نزیکەی 20% ی ئەو خەڵکانەی کە کوتراون و تووشی ڤایرۆسەکەش بوون، بەڵام هێشتا ڤاکسێنەکان کاریگەری بەهێزی خۆیان هەیە لە پاراستنی خەڵکدا. بەڕێوبەرایەتی بایدن بەهۆی نەبوونی ماسک و تاقیکردنەوەی پێویست و بڵاوبوونەوەی ئۆمیکرۆن ڕووبەڕووی ڕەخنەی زۆر بووەتەوە. کاتێک ئۆمێکرۆن هات ڕووبەڕووی خواستێکی زۆر و نائاسایی بووینەوە، هەر بۆیەش ئەمریکا، بریتانیا و وڵاتانی تر ڕووبەڕووی کەمی تاقیکردنەوەی پێویست بوونەوە، بەڵام ئیمە لە ئێستادا خەریکی بەرهەمهێنانی تاقیکردنەوەی زۆرترین. دکتۆر مۆرتی دەڵێ تاقیکردنەوەکان لە نێوان مانگی دوانزە بۆ مانگی یەک هەشت ئەوەندە زیادی کردووە و ڕەخنەگرانیش دەڵێن کە ئەوە بەس نییە. ئێمە داوای کەرەستەی خۆتاقیکردنەوەی زۆر کەممان کردووە، بۆیە توانای تاقیکردنەوەی ئێمە لەگەڵ هاتنی هەر شەپۆلێکی نوێدا زۆر کەم بووە. هەروەها داوای چارەسەری و دەرمانی زۆر کەممان کردووە و هێشتا پلانی دابەشکردنی جیهانی و گەیاندنی ڤاکسێنەکانیشمان نییە، بۆیە زۆر شت هەیە دەبێت کاری لەسەر بکەین. تۆم باسێرت، ڕاوێژکاری پێشووی ئاسایشی نیشتمانی ترامپ دەڵێ کە ئەمریکاییەکان دەبێ هوشیار ببنەوە. ئەو ئەمریکایانەی کە بێهیوا بوون، پێم وایە پێویستە گوێ لەوە بگرن کە گەڕانەوەی هەندێک لە کۆت و بەندەکان و پاراستنی مەوداکان پێویستە، چونکە نەخۆشخانەکەمان و لەوەش گرنگتر بەشەکانی ICU. خەریکن پڕ دەبنەوە و لە هەندێک ویلایەتدا تەواو پڕ بوونە. ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی بەمدوایانە 15 ملیۆن حاڵەتی نوێی کۆڤیدی 19 ی لە یەک هەفتەدا ڕاگەیاندووە کە ئەمەش 55% زۆرترە لە ژمارەکانی پێشوو. ئەمریکا 800 هەزار تووشبووی نوێی لە هەر ڕۆژێکدا ڕاگەیاندووە، CDC هێشتا پیشنیاری بەکارهێنانی سەرانسەری ماسکی ئین 95 ی دەرنەکردووە، بەڵام واشینگتۆن پۆست ڕایگەیاندووە کە ئاژانسەکە ڕەچاوی نوێکردنەوەی ڕێنماییەکان دەکا. جۆ بایدن ساڵی ڕابردوو بەسەر بردووە و دەریخستووە کە ناترسێت دوور بنواڕێتە ئامانجی بەرز و پتەوکردنی دەسەڵات و هەوڵدان بۆ دووبارە نەکردنەوەی هەڵەکانی ڕابردوو. جیڵ بایدن وتی هاوسەرەکەی کەمپێنکی بەڕێخستووە بۆ یارمەتیدان لە یەکخستنی وڵاتەکە و خانمی یەکەم گوتی کە ئەو خۆی بینیوە کە ڕۆڵی هەبووە و وتی من جۆرێک کە چاوەڕوانی نەبووم. بۆ دەما دەهان ساڵان وەکو سیناتۆر و جێگرێ سەرۆکی و وەکو سەرۆکێ ئەمریکا جوو بایدنی باڵا خەلکێ ڤی وڵاتی دکشینت. بایدن یە 79 ساڵی bi درێژاهیا ساڵا بوری دو دل نەبوو ئارمانجێن بلند بجه بکت و دەسەڵاتا خو قایم بکت و شاشتیێن بەرێ دووبارە نەکتەڤە. خانما یەکێ جێل بایدن دبێژتن هەڤژینێ وێ دخوازت یەکڕێزیا وڵاتی چێ بکت لێ پەژیا کرونا و کارەساتێن سروشتی و دابەشبوونا سیاسی ڕێگرن. Helbet ew di rewşekanî de kar diket wekû xanimayekê. Ew ê karê xwe ye û ev tiştekî erênî ye. Ew ê wekû jinên Amerîka karê xwe û malbata xwe heye. Ez bawer dikim ev tiştekî giring e di yekem sal de wekû xanimayekê. Serok Biden di yekem sala serokatiya xwe de hewlên bicihkirina hizrên mezin kir ku pêdivî bi çar trilyon dolaran heye da bêne bicihkirin û ev e pitir e ji ewa civata sînatoran bikarit berdest biket. Bidenî dirûşmê dubare avakirina baştir helgirtiye ew dixwazit belavbûna karbonê kêm biket û reforman di warê perwerdê û bac û rê û piran û çavdêriya saxlemiyê da biket. Civata sînatoran yek trilyon dolar bo jêrxana welatî berhev kir lê hêviyên diyên Bidenî lawaz û asteng dibin. Ez dikarim bêjim ku ew hestên xwe bi kesên din re parve dike. Ma ne we ye? Ew şiyan hene ku hevsoziya xwe bi hezaran kesan re parve bike, bi taybet yên ku di tengasiyê de derbas dibin ji ber koronayê û aboriya xerab. Derbarê pêdiviyên welat, ez bawer dikim ew kesek durist e bo vî karî. Jill Biden dibêjitin piştî salekê wekû xanimayekê ez bi rolekê radibim min qet çaverê nekiribû. Rolê çareseriyê ji ber ku welatê me rî bi rî gelek aloziyan dibit. Ez bawer dikim Biden û xanimayekê dizanin ka vî welatî çi pêdivî ye, ne wek Melania Trump. Çi rolek di jiyana Amerîka de bi giştî nebû. Rêveberiya Biden jî ne wek ya Trump e. Jill û Joe Biden jiyana hevsergeriyê piştî kêmtir ji pênc salan ji mirina jin û kurê Bidenî di bûyerekê de li sala 1972 pêk înan. Ewa du kur hene, yek di jiyanê de ye û yê dî jî li sala 2015 bi şêrpencê jiyana xwe ji dest da. Digel vê yekê xanima yekê mamostayê zimanê Îngilîzî ye û li Northern Virginia Community College wana dibêjit. Kremlin got Serokê Rûsya Vladimir Putin roja çarşemê li Moskoyê mêvandariya hevtayê xwe yê Îranî Îbrahîm Reîsî dike. Di demekê de ku axaftinên nû ji avakirina rêkeftina navokî ya Îranê berdewam in. Kombûna her du serokan dê serdana Reîsî ya fermî ya dervaya herî girîng be ji dema ku posta seroktiyê wergirtiye di meha tebaxa borî de û ew Her wiha serdana yekema serokekî Îranê ye ji sala 2017 ve. Kremlin di daxuyaniyekê de got her du serok dê hejmarek mijarên hevrêziyê di navbera her du welatan de gotûbêj bikin, di nav de jî rêkeftina navokî ya sala 2015 ku naveroka wê sistkirina cezayan ji ser Tehranê li beramber sînordarkirina programa Îranê ya navokî bû. Di sala 2018 de Amerîka ji rêkeftinê derket û ev bû saleke Îran di axaftinan de ye li gel Amerîka, Fransa, Brîtanya, Rûsya, Çîn û Almanyayê ji bo jinûvevejandina rêkeftinê. کۆشکی سپی نیگەرانی خۆی لەبارەی بەرنامەی ناوکی ئیرانەوە دەربڕی، تەنانەت لەو کاتەی دانوستکاران بۆ ماوەی فرەتر لە دوو هەفتەیە لە ڤیەننا گەڕاونەتە سەر مێزی دانوستاندن. دیبلۆماتکارانی ئەو وڵاتانەی کە لە ڕێکەوتنی ناوکی ساڵی 2015 دا ماونەتەوە، بریتانیا، فەرەنسا، ئەڵمانیا و ڕووسیا و چین لە هەشتمین خولی گفتوگۆیەکاندان و لەگەڵ تاران کار دەکەن بۆ بۆژانەوەی ئەو ڕێکەوتننامەیە کە بە مەبەستی سنووردارکردنی نیازە ناوکیەکانی دابوو لە بەرامبەر هەڵگرتنی سزا ئابووریەکان. گفتوگۆکان لە ئێستادا لە خاڵێکی گرنگدان. لەگەڵ هەندێک لە دانوستکاران دەڵێن پێشکەوتنێکی مامناوەند ئەنجامدراوە، بەڵام کاتی ئاگادارکردنەوەکە خەریکە بەسەر دەچێت بۆ زیندووکردنەوەی ڕێکەوتنەکە. ئەمەریکا سوورە لەسەر هەڵوێستی خۆی تا ڕێککەوتنێکی بەرفراوان لەگەڵ ئێراندا بکرێت لەسەر جموجۆڵە ناوکییەکانی تاران. واشنتن لەو بڕوایەدایە بەبێ ئەو ڕێککەوتنە دەرفەتەکان بۆ ئێران کراوە دەبن بۆ هەر ڕەفتارێکی تاران دەیەوێت بیکات. ئێران و ئێمەش گەڕاوینەتەوە بۆ سەر مێزی دانوستاندن، چونکە بەڕێوبەرایەتی پێشوو لە ڕێکەوتنە ناوکیەکە کشایەوە، ئەوەتا بەرنامە ناوکیەکەی ئێران لە پێشکەوتندایە، ئێران ڕاستەوخۆ هێرش دەکاتە سەر هاوبەشەکانمان لە کەنداو. ئەوانەی سەر بە ئێرانن دەستیان کردووەتەوە بە هێرشکردن بۆ سەر سەربازەکانمان لە ئێراق. هەر بەهۆی ئەو کشانەوەیەش ئەمریکا لەسەر شانۆی جیهان کەوتووەتە پەراوێزەوە. جا ئەوەی ئێمە کاری لەسەر دەکەین دروستکردنەوەی پەیوەندییەکانمانە لەگەڵ وڵاتاندا و هێنانیانە بۆ سەر مێزی دانوستاندن تا بزانین چی بەسەر ئەو بەرنامە ناوکیەدا دێ. دانوستاندن بەردەوامە بێگومان و دەشخوازین چارەسەری دیپڵۆماسی بەرەوپێش بڕوات. وتوێژەکان چوونەتە قۆناغێکی هەستیارەوە و هێشتاش ئاسۆیەک بۆ ڕێککەوتن نەهاتۆتە ئاراوە، بەڵام بە پێچەوانەی ڕووسیاییەکانەوە، ئەوروپاییەکان بە ئاگاهییەوە گەشبینن بەرامبەر ئەگەری هاتنە ئارای ڕێککەوتن. ژینگەی وتوێژەکان بە بەراورد لەگەڵ پێش کریسمسدا باشترە. پێش کریسمس گەشبین نەبووم، بەڵام ئێستا شیانی گەیشتن بە ڕێککەوتن هەیە و ئەو شیانەش خێراتر دەبێت، وەک وەزیری فەڕەنسە بۆ کاروباری یەکێتی ئەوڕوپا و دەرەوە دەڵێت، ئەگەر ئێران ببێتە خاوەنی چەکی ناوکی ئەوا وەگەوەیە هیچ نەکرابێت لە کاتێکدا ئامانجەکە ئەوەیە ئێران نەبێتە خاوەنی چەکی ناوکی. سەبارەت بە بەرنامەی ناوکی ئێران من هەڵوێستێکی گەشبینانەترم هەیە. بەرەوپێشچوون و خواستێکی ڕاستەقینەش هەیە لای ئێران و ئەمریکاش. نیگەرانی دیاریکراو هەن و پێویستە لە پرۆسە گشتیەکەدا تاوتوێ بکرێن. هەرچۆنێک بێ ئەم جۆرە گەشبینیانە هیچ نیگەرانیەکی دۆست و هاوپەیمانەکانی ئەمریکا ناڕەوێنێتەوە لە ناوچەکەدا، هەرچەندە ئێران هەوڵی باشترکردنی پەیوەندیەکانیشی دەدا لەگەڵ ژمارەیەک لە وڵاتانی ناوچەکە. ביחס לשיחות בווינה, שיחות הגרעין, אנחנו בהחלט מוטרדים. سەبارەت بە وتوێژە ناوچیەکانی ڤیەنا ئێمە بەبێ هیچ گومانێک نیگەرانین. بۆ من گرنگە بەبێ هیچ دوودڵیەک و ڕاشکاوانە بڵێم ئیسرائیل لایەنێکی ئەو ڕێککەوتنە نییە. ئیسرائیل وابەستەی هیچ شتێکی ئەو ڕێککەوتنە نابێت ئەگەر مۆر کرا. ئیسرائیل ئازادیەکی بێ چەند و چوون و بێ سنووری هەیە بۆ هەر کارێکی بیکات جا لە هەر جێیەک و لە هەر کاتێکدا بێت. هاوکاتی نیگەرانییەکان و ڕەوشی خراپی ئابووری ناوخۆی ئێرانیش، بەڵام پێناچێ تاران بخوازێ لەگەڵ پرەنسیپە نێونەتەوەییەکاندا بێ بۆ ڕێککەوتنە ناوکییەکە. باید به مذاکراتی. ئێمە سەودایەکی متمانەپێکراو و جێگیرمان دەوێت، ئەگەر لایەنیش هەبن ڕێککەوتنێکی متمانەپێکراو و جێگیر لە بەرژەوەندی ئەواندا نییە، ئەوا پێویستە بزانن کە کۆماری ئیسلامی شتێکی لەو بابەتەی ناوێت و بەدواوەیدا نییە. پێدەچێت بەشێکی گرفتەکان لەم وتوێژە ناوکییانەدا خواستی ناوکی ئێران و سیاسەتەکانی ئێران بێت لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا. تاران ڕۆڵێکی شەڕانگێزی دەگێڕێت لە ناوچەکەدا و وێڕای ئاگاهیدانەکانیش بەڵام هەر بەردەوامە لەسەر ڕەفتارەکانی و کردە لەشکرییەکان و تێکدانی سەقامگیری و ئاسایشی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست. ئەمانەش ئەو جۆرە کارانەن لەگەڵ پرەنسیپە بنچینەییەکانی ڕێوشوێنی سەقامگیری ناوچەکە و جیهانیشدا ناگونجێن. لە ڕۆژی دووشەممە باوهۆزێکی مەترسیداری زستانی کەنارەکانی ڕۆژهەڵاتی ئەمریکای بە بەفردا پۆشیوە لەگەڵ گرموهڕ و ڕەشەبایەکی توند. کەشناسان دەڵێن یەک فوت و یاخود زۆرتر لە بەشەکانی نیویۆرک، ئۆهایۆ و پەنسلڤانیا لە بەیانی دووشەممە بەفری باریوە، بەڵام مەترسی زۆرتر لە بارانە کە وەکو سەهۆڵ بەستوو دادەبارێ. بە تایبەت بۆ ماساچۆست، کۆنەتەکت و ڕۆد ئایلەند، هەروەها ڕێگەوبانەکان جێ نگەرانییە. Ne tenê li Amerîka belê li Kurdistana Iraqê û li parêzgeha Helebce pêleke berfê rewşeke awarte derxistiye pêş û rê li rê kar nivîsgehên hikûmetê hatine girtin. Pemnêrê me li wir agahiyên bêhtir hene. شەپۆلێکی بەهێزی بەفر و باران سنووری پارێزگای هەڵەبجەی گرتەوە، زۆریی بەفر و داخستنی ڕێگاکانی هاتووچۆکردن دەوامی سەرجەم دامەزراوەکانی حکوومەتی ڕاگرت و تاقیکردنەوەکانی خوێندکارانیش ئەنجام نەدران. خۆتان کەشەکە ئەبینن ئەمڕۆ ئەم بەفر بارینە ئاستەنگیەکی زۆری بۆ هەم گواستنەوەی مامۆسایان و هەم خوێندکاران دروست کردبوو بە ڕاوێژ لەگەڵ جەنابی پارێزگار و لەگەڵ جەنابی وەزیری پەروەردە قسەمان کرد ئەمڕۆمان کردە پشوو لە سەرجەم ناوەندەکانی خوێندن. پێشتر بەفر ناوچە شاخاوییەکانی دەگرتەوە، ئێستا زیاتر لە 40 سانتیمەتر بەفر لەناو سەنتەری پارێزگا و نزیکەی 60 سانتیمەتر بەفر لە هەورامان باریوە، سەرجەم تیمە خزمەتگوزارییەکان خراونەتە حاڵەتی ئامادەباشییەوە و سەرقاڵی پاککردنەوەی ڕێگاکانن. دیارە لە شەو کاتژمێر هەشت و نیوەوە هەتاکوم ئێستا بە شێوەیەکی بەردەوام بەفر ئەبارێت، نزیکەی 35 بۆ 40 سانتیم لەناو مەرکەزی پارێزگای شاری هەڵەبجەیە بەفر باریوە، ئێمەش هەر لە سەعات حەوتی بەیانیەوە کە ڕووناکی کرد تیمەکانمان سەرەتا چوار تیم بوو لە سەرجەم شەقامە سەرەکیەکانی ناو شار هەستاین بە پاککردنەوە بۆ ئەوەی ڕێڕەوی سەیارە هەبێت سەیارەکان تووشی زەرەر نەبن هاوڵاتیان کە هاتوچۆ ئەکەن و هەروەها دواتر سەیارەیەکی بەفر ماڵیشمان هێنا ئەو سەیارەی کە خوێی تی ئەکەی بۆی بە شێوەیەکی ئاسانتر جادەکان پاک بکاتەوە بەردەوامین لە خزمەتی هاوڵاتیانا بەفرەکە بە شێوەیەکی بەردەوام هەر ئەبارێت. ڕێگا سەرەکییەکانی هەڵەبجە داخراون و هۆشداریش دراوە بە هاوڵاتیان لە ماڵەوە بمێننەوە، چەند هاوڵاتییەکیش لە سنووری گوندەکان بەهۆی داخرانی ڕێگای گوندەکانیانەوە ڕزگار کراون. خەڵکی هەڵەبجە دەڵێن، لە هەشتاکاندا بەفری لەم جۆرەمان بینیوە. ئەمڕۆ جوانترین ڕۆژی دنیایە لەبەرئەوەی بەفرێکی کوڵۆ کوڵۆ ئەبارێ ڕەحمەتی خوایە بەسەرمانا ئەبارێ خوایە لێت بەزیاوە بێ ئەم نیعمەتە گەورەیەت کە بەسەر ئێمە باراند سوپاست دەکەین زۆر نیعمەتێکی گەورەیە من لە بێرەوەری منە کە هەرچەند زۆر تەمەنێکی وام نییە نەمبینیوە بەفر بەم جوانیە و بەم گەورەیە لە هەڵەبجە بگرێ. خواردنەوە گەرمکەرەوەکان لەم کەشە ساردەدا بازاڕیان گەرمە و شێلم فرۆشێکی هەڵەبجە لەگەڵ بارینی بەفردا شێلم دەفرۆشێ و دەڵێ جەستەتان بە شێلم گەرم بکەنەوە. ئەم بەفر بارین و ئەم شتانە خەڵک زیاتر ڕوو ئەکاتە بابەتە بابەتە گەرمییەکان وەکوو شێلم و وەکوو پاقلە و هەتا لە ماڵان شێلم لێنن زۆر جار و دۆینە لێنن و. بە بڕیاری پارێزگاری هەڵەبجە بەهۆی بەردەوامی بارینی بەفرەوە، ڕۆژانی سێشەممە و چوارشەممەی ئەم هەفتەیەش کرایە پشووی فەرمی لە سەرجەم دامەزراوەکانی حکومەتدا، داواش لە هاوڵاتیان دەکرێ لە ماڵەکانی خۆیان نەیەنە دەرەوە تا ڕێگاکان بە تەواوەتی پاک دەکرێنەوە. فەرحان هەورامانی، دەنگی ئەمریکا، هەڵەبجە. داویە کورد کۆنێکشن هەر شاد بن. بمێنە خۆش.